sai horas ita sudena dongan sadaha Porsea kita tude patata ibana dopan opai Maulia tetado tua manang anaki ala nungarap tajalo ton diperbadiai firma ton dita digonggong Tuhan dapotan hatuaoni horas ita sudena namar haposan tu Yesus ala ditobus sudena jolma malu ajian dosai Paulia tetado tua manang anape ala nungarap tajalo ton diperbadiai firma ton dita digonggong Tuhan dapotan hatuaoni horas ita sudena akan tinggal berhape dameni Tuhan saitong taboan tu sude dongan jolmai Paulia tetado tua manang anak ala nungarap tajalo ton diperbadiai firma ton dita digonggong Tuhan dapotan hatuaoni